يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай дӀадахача дарса хьалха дийша долаш дола тафсир даь аят дар. Лакха волча Дала ше цаӀ вар тавхьид дувцаш дола моттиг белгалъяьр вай. ИншааллахӀ, тӀехьа тӀадоагӀаш долаш дола ер сурат аят лакха волча Дала Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу пайхамара хьакъехьа доссадаь да. Дала йоах Къуръан чу: «وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين، فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين». Лакха волча Дала йоах: ثم شرع تعالى في تقرير النبوة بعد أن قرر أنه لا إله إلا هو. Ибн Касира йоах, лакха волча Дала ше цаӀ хилар, шийна Ӏибадат даргахьа ше цаӀ вар хьоахадича, лакха волча Дала Элчан хьакъ дувцача моттиге, مخاطبا للكافرين, кераста нахага хитӀаб деш, кхайкарал деш Дала йоах: «وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا», йоах. Оаха тхоай лай, йоах Дала, лай яхар цунгахьа ловр Мухьаммад ва, Ӏалайхи ссалату вассалам. Оаха тхоай лай Мухьаммадага доссадаь долаш дола хӀамагахьа, йоах Дала, шо цунгахьа шек дале, йоах Дала, «فأتوا بسورة», йоах. Оаш а цунна духьал цхьа сурат хьадоаладе, йоах. «من مثل ما جاء به إن زعمتم أنه من عند غير الله». Нагахьа санна из Даьлагара дац, Элчано шийгара йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из Даьла вахьи дац оаш яхе, йоах. Цу Элчано хьадоаладаь хилара тара оаш цунна духьал хьадоаладе, йоах Дала, сурат тӀаккха. «فعارضوه بمثل ما جاء به». Цу Элчано шоана духьал сурат доаладалара тара юха цунна дӀадухьалъе, йоах. «واستعينوا على ذلك بمن شئتم من دون الله». Даьла воацаш моллагӀа кхыча хӀамаца шоаш гӀо а лаха, йоах. МоллагӀа сагара шоаш гӀо лахе а, гӀо дийхе а, йоах. МоллагӀа сагара новкъостал шоаш дийхе а, дӀаала, йоах. Шоаш гӀо де ала, йоах, цунна духьал Дала нагахьа санна. Ший Къуръана шек дале, йоах цо. «فإنكم لا تستطيعون ذلك». Шоана из де могаргда а дац цо. Ибн Ӏаббаса йоах, رضي الله عنه, лакха волча Дала царга алар: «وادعوا شهداءكم», шоай тешаш хьабоалабе яхар. Ибн Ӏаббаса йоах: «أعوانكم», шоашта гӀо де нах хьабеха яхар да из, йоах. Шоашта гӀо де нах хьабеха, сенна гӀо де? Цу Элчан духьал сурат доаладе нах хьабеха яхар да из, йоах цо. Ер Аби Малика йоах: «أي شركاءكم قوما آخرين يساعدونكم على ذلك، أي استعينوا بآلهتكم في ذلك يمدونكم وينصروكم», йоах. Цу пайхамара духьал, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цунна духьал сурат доаладе, шоай новкъостий хьабеха, оаш шоаш Ӏибадат деш долча жӀаргашка ала, йоах. Оаш Ӏибадат деш долча жӀаргаш да, йоах, царга ала, йоах, хьада але сурат. Элчано вахьи хьахьекхаьдий, хьекхаьд. Из нагахьа санна цо шийгара из аьнна дале, оаш а шоашкара хьадоаладе шоашта могий, из санна долаш дола сурат, йоах. Шоай новкъосташка ала, йоах. Оаш шоаш Ӏибадат деш долча жӀаргашка ала, йоах, хьада але нагахьа санна. Цхьабола Ӏаламнах йоах: «وادعوا شهداءكم», шоай тешашка ала яхачун маӀан, йоах Ӏаламнаха, «أي حكام الفصحاء». حكام الفصحاء малаш ба аьлча, геттара красноречивый болаш бола. Ӏарбий поэзи хӀама чӀоагӀа ма хиннай цар. Цар красноречивый болаш, геттара Ӏарбий меттах шаьра болаш, ховш бола нах хьабеха, йоах, царга ала, йоах. Царна могий, царга ала, йоах, е Къуръан сурат мо хьадоаладе ала, йоах, царга. ТӀаккха Ибн Касира йоах: «وقد تحداهم الله تعالى بهذا في غير موضع من القرآن». Иштта лакха волча Дала вызов тессай хьона, йоах Дала. Цу кераста наха Дала вызов тессай царна. Е хӀанз е аят доссадалехьа, кхыча аятагахьа а ве хьалха ма аьннадий, е Бакъарат сурат, Мадинате десса долаш дола суратех да аьнна да ер. Ер сурат Бакъарат. Макка десса дола сураташкахьа лакха волча Дала йоах: «قل», Ӏадала, йоах Дала Элчанга, «فأتوا بكتاب من عند الله». Даьла воацаш кхычунгара китаб хьада ала, йоах Дала. هو أهدى, цу Дала доссадаь китабал нийсагӀа долаш китаб хьада ала царга, йоах Дала. منهما, е укх Къуръанал, е Товратал нийсагӀа китаб хьада ала, йоах Дала. أتبعه, оаш хьадахье, хье тӀехьаварзаргва ала, йоах, إن كنتم صادقين, шоай бакъдале нагахьа санна. Оаш яхар бакъдале, оаш элча харц ва яхар, элчано шийгара къамаьл дӀатӀехк оаш яхар шо бакъдале, хьадоаладе, йоах Дала. Товратал нийсагӀа хьадоаладе, йоах, Къуръанал нийсагӀа хьадоаладе, йоах. Ӏадала царга, йоах Дала, пайхамарга хьадоаладе аьнна, Даьла салам хилда цунна. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: قل, Ӏадала, йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. لئن اجتمعت الإنس والجن, йоах. Адамаши жинаши цхьана вӀашагӀкхете, йоах. على أن يأتوا بمثل هذا القرآن, е санна Къуръан хьаде аьнна, йоах цо. لا يأتون بمثله, укхун тара царна деларгдац цунах. ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Жинаши адамаши шоайла вӀаший бӀаргагуш, шоайла уж дӀахьо гӀо деш дале а, йоах, царна могаргдац цунах, йоах. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: أم يقولون افتراه. Оаш йоах, йоах Дала, цу элчано шийгара харцо тӀакхувл, йоах оаш. قل, Ӏадала царга, йоах: فأتوا بعشر سور مثله. 10 сурат хьадоаладе ала, йоах. 10 сурат хьадоаладе ала, йоах. مفتريات, цо санна, цо тӀакхувл яхий оаш харцо. Оаш а из санна харцо тӀакхувлаш, 10 хьадоаладе, йоах лакхаволча Дала, сурат, из санна красноречи долаш хьадоаладе, йоах Дала. وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. Даьла воацаш шо кхайкаш мел дола хӀама дӀакхайка, йоах Дала. Царга ала, йоах Дала, хьада тхона, ала, йоах. Цар шоаш хьалвахьаш да ала царга, йоах Дала. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: وما كان هذا القرآن, йоах, أن يفترى من دون الله. Ер Къуръан, йоах Дала, Даьла воацар ма вац, йоах Дала, укх Къуръана тӀа хӀама ала йиш йолаш вар. Укх Къуръана тӀа хьарф ӀотӀадоагӀаш вар, хьарф Ӏодаккха йиш яр АллахӀ мара вац, йоах Дала. ولكن تصديق الذي بين يديه. Ер Къуръан шийла хьалха десса китабаш бакъдеш, йоах. وتفصيل الكتاب, ший укх китаба чу дола аяташ наха дӀабелгалдеш дӀа а дош, йоах цо, маӀан дош, йоах цо. لا ريب فيه, шийгахь шеко йоацаш, من رب العالمين, деррига Ӏаламаш кхеллача Даьлагара да хьона, йоах. أم يقولون افتراه. Цар аргда, йоах Дала, ер Къуръан элчано шийгара аьннад аьнна, صلى الله عليه وسلم. قل, царга дӀаала, йоах Дала: فأتوا بسورة مثله. Ер санна сурат хьадоаладе ала царга, йоах Дала. وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. Даьла воацаш шоай лувча дӀакхайке, царга ала, йоах Дала, хьадоаладе аьле, царна хьадоаладе могий аьнна. Ер хьа вай мел хьоахадаь аяташ Ибн Касира из Макка дессад хьона, йоах. Укх Бакъара чу Дала доссадаь сурат ер Мадинате дессад. ХӀана аьлча, فأتوا بسورة مثله, ер санна сурат Дала хьадоаладе яхар дукхагӀбола муфассиринаша аьннад, Ибн Ӏаббаса, Ибн МасӀуда, МуджахӀида, Къатадас, Ибн Джарира, цар массанега баь барт ма бар. Ер мо сурат хьадоаладе яхар, ер мо Къуръан хьадоаладе. Къуръан дий элчанга дессад, Даьла салам хилда цунна. Из санна оаш хьадоаладе аьннад цунга, йоах. Лакха вола Дала адамашта тесса, ер Къуръанах ца тешаш, ер Къуръан элчан къамаьл да, Даьла салам хилда цунна, элчано шийгара даьд аьнна мел яхача наха Дала тесса хьа вай мел хьоахадаь аяташ, лакха вола Дала царна тесса йолаш йола вызов я хьона, йоах Дала. Уж бекъабеннача моттиге тессай царна Дала вызов. Уж гулбенна моттиге Дала вызов тессай царна, хӀана аьлча, шоай безам бале цхьаццане доаладе, йоах Дала. Шоай безам бале жинаш, адамаш вӀашагӀкхийтте доаладе, йоах Дала. Шоай безам бале Даьла воацаш миччахьа кхайке доаладе, йоах Дала. Шоашта могий хьадоаладе, йоах Дала, цхьа сурат. Ер санна хьадоаладе, йоах лакха вола Дала. ТӀаккха цхьабола Ӏаламнаха йоах, ер санна сурат хьадоаладе яхачун маӀан даьккхад цар, элча мо вола саг вий, Даьла салам хилда цунна, цунгара хьадоаладе аьнна маӀан даьккхад цун. ХӀана аьлча пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Къуръан доссадалехьа Макка мел бола наха ховш хиннад, элча язде ховш хиннавац, деша ховш хиннавац. А язде ховш хиннавоацаш, деша ховш хиннавоацаш вола укх саго нагахьа санна хьадоаладаь дале, йоах тӀаккха, оаш ма яхий, цо шийгара доаладаьд из. Деша ца ховш, язде ца ховш, из мо хьадоаладича, йоах, шоана чӀоагӀа ма хой, йоах, деша ховш шоана, йоах, Ӏарбий шиӀар язъе оаш, йоах, ай, оаш хьадоаладе хьатта, йоах тӀаккха. Иштта маӀан даьккхад цун цхьабола Ӏаламнаха. ХӀана аьлча Макка чу лакха вола Дала массайттаза вызов тессай царна. Мадинате лакха вола Дала цигача Къуръана духьал нах баьлча, цига лакха вола Дала царна тесса вызов веза. ТӀаккха тӀехьа аятага лакха вола Дала йоах: فإن لم تفعلوا. Оаш динзар из, йоах Дала. Оаш шоана де маганзар, йоах Дала. ТӀаккха йоах Дала: ولن تفعلوا, йоах Дала. Е в будущем, йоах Дала, дергдац оаш, лакха вола Дала. Ибн Касира йоах, رحمه الله, из лакха вола Дала адама хьахайта йола къайла я из, йоах. В будущем тӀехьа, тахан хӀанз 1450 шу сов ха я Къуръан Дала доссадаь. Цу хана денз хьадена да из Къуръан, сага цунна духьал е ца могаш, из хувца ца могаш, цунна цхьа сурат хьадоаладе ца могаш. Из Элчан ший къамаьл да, Даьла къамаьл дац, из обосновать де могаш цхьа сага ца могаш, хьадийна дий из, нет. Из да лакха волча Дала яхар. ولن تفعلوا, яхар, де могаргдац, йоах Дала, будущем, лакха волча Дала. Цу дунен чухь шоана кхы де могаргдоацаш дола хӀама да из, йоах. Из да шоана Ибн Касира из муӀжиза яхар. То есть чудеса я, укх Къуръане чудо я, из я шоана из, йоах. Царна из могаш ца хилар я шоана из, йоах цо. ХӀана аьлча царна хувца могаргдац из, йоах. ХӀана могаргдац аьлча, Ибн Касира из йоах: والقرآن, из Къуръан, йоах цо, كلام الله, Даьла къамаьл да хьона из, йоах цо. خالق كل شيء, ше мел дола хӀама хьакхелла волча. Иштта масал хӀана доаладаьд Ибн Касира из, хой сага? Ибн Касира из йоах, из Къуръан, йоах Ибн Касира из, Даьла къамаьл да ер, йоах цо. ТӀаккха йоах цо: خالق كل شيء, ше мел дола хӀама хьакхеллачун, йоах цо. وكيف, йоах цо, يشبه كلام الخالق, деррига хӀама хьакхеллачун къамаьл, йоах цо, ше хьакхелла долаш дола адамий къамаьла, йоах цо, тара мишта да оаш, йоах. Иштта из масал хӀана доаладаьд Ибн Касира из? Вот. Къуръан хьакхелла да яхаш тоаба яьннай ер. Из Къуръан хьакхелла да яхар, из дош, цар дош дохадеш, царна тохаш доаладаьд из Ибн Касира из. Къуръан Даьла къамаьл да аьннад цо. Ше мел дола хӀама хьакхелла волча. То есть, из Къуръан хьакхелла да маӀан дац, Къуръан Даьла къамаьл да, йоах цо. ХӀана, АллахӀ ше хьакхелла вац. АллахӀ ше ва хӀама хьакхоллаш. Даьла саго кхелла вац. Ше хьакхоллар АллахӀ ва. Адам кхеллар Даьла ва. АллахӀага дӀа мел иккха хӀама АллахӀа кхелла да. Халикъ, из еррига творец АллахӀ ва. Из къамаьл цу АллахӀа да, йоах цо. ТӀаккха йоах цо, адамо хьакхелла долаш дола, йоах цо, шу дунен чу даьнна дола адам, йоах, Дала хьакхеллача адамо деш дола къамаьл Даьла къамаьла тара мишта да оаш, йоах цо, закка. ТӀаккха Ибн Касира из йоах: ومن تدبر القرآن, йоах, из Къуръан цун кӀоарга уйла яь саг, йоах, وجد فيه من وجوه الإعجاز فنونا ظاهرة وخفية. Укх Къуръан чу тайп-тайпара гучахь, къайлагӀа, разных отраслях цун укхун иӀжази, цун муӀжиза, цун чудесаш карайоагӀаргья хьона цун, йоах цо. من حيث اللفظ ومن جهة المعنى. Хийла цу Къуръане Ӏайийча дола речь, цу речагахь карайоагӀаргья цун, йоах. Е цу маӀанагахь карайоагӀаргья цун, йоах. Дала Къуръан чу йоах: ألف لام را. كتاب, йоах лакха волча Дала. Из китаб, йоах Дала. أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير, йоах. Из Къуръан, йоах лакха волча Дала, аз аяташ Ӏодешаш долаш дола вай речь, уж лакха волча Дала мухькам йолаш, йоах Дала, белгала йолаш Ӏояьккхай, йоах Дала. ثم فصلت, цул тӀехьа из белгала Ӏойилла речь, йоах Дала, цун маӀан дешад аз, йоах Дала. Речь Ӏойилла ца Ӏеш, цун ловш дола хӀама тӀа лакха вола АллахӀ аз дӀа а деша, Ӏодилла да, йоах лакха вола Дала. Хьангара да из, йоах лакха вола Дала? من لدن حكيم خبير. Хьикмат чӀоагӀа долаш, ший халкъа хьал дикагӀа довзаш волча АллахӀагара да хьона из, йоах лакха вола Дала. Цхьаькха аятагахь Дала: وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا, йоах. Хьа Даьла дош кхоачаш чакхдаьлар хьона, йоах Дала, бакъ долаш, нийсхо еш, йоах. Ибн Касира йоах, صدقا яхар хьадоагӀаш хиларгахь, шийна тӀехьа харцо ца хиларах бакъ да хьона из, وعدلا нийсхо яргахь, цун мел дола ахькамаш, цунах хьарам дар, цунах хьанал дар, цун важиб дар, цун суннат дар, цун карахӀат дар, цун парз дола хӀама, нийсхо йолаш лакха вола АллахӀ из, иштта дий хьона оттадаь да хьона из Къуръан, ليس فيه كذب ولا افتراء, цу Къуръан чу оапаш бац хьона, цу Къуръан чу хӀама тӀакхоллар дац хьона, йоах. ТӀаккха йоах цо: كما يوجد في أشعار العرب وغيرهم من الأكاذيب والمجازفات التي لا يحسن شعرهم إلا بها، كما قيل في الشعر: إن أعذبه أكذبه, йоах цо. Ӏарбаша ешаш йола поэзи, йоах цо. Ӏарбаша язъеш йола байташ, цхьа байт яц хьона, йоах цо, оапашех хьацӀенъяь, йоах цо. Ӏарбашка оалаш хиннад хьона, йоах цо, поэзи, цу юкъе оапаш дукха мел ба, мерзагӀа еза аьле оалар цар, йоах. ТӀаккха поэзи байташ хьахулаш хиннаяц, со складный Ӏойиллаш хиннаяц, цу юкъе хӀама Ӏаш ца доале хьайгара да а дена. А из Къуръан, йоах, укх мел дола хӀама складный аяташ хьаденад, цхьаъ шийна тӀехьа харцо йоацаш, хьалхарча уммата хьалдийцад, тӀехьа-тӀехьа заман чухь хургдола хӀама лакха вола АллахӀа белгалдаьд, адама дӀахайта, из Къуръан из муӀжизат долга. Цхьаькха Ибн Касира йоах, رحمه الله تعالى: وأما القرآن, йоах цо, е Къуръан, йоах цо, فجميعه فصيح في غاية نهايات البلاغة. Из Къуръан, деррига Къуръан чӀоагӀа балагӀат долаш, красноречивый да хьона из, йоах цо. Хьалха Ӏодулладенна чакхдалац, йоах цо. تفصيلا وإجمالا, йоах цо. من عنده من يعرف ذلك تفصيلا وإجمالا. Из Къуръан Общий Къуръан довзаш вола сага, е Къуръана аяташ, цу чу къахьийга волаш вола, тонкосташ йолаш вола сага, цу шиъ из Ӏилма довзаш вола сага, Ӏарбий мотт цӀена ховш, Ӏарбий метта къамаьл деш ховш вола сага, царна а ховргда хьона, йоах цо, е Къуръан мел красноречивый да. Е Къуръан, йоах цо, укхун Ӏа теркам бича, йоах, Къуръано хьадена дола хабараш, йоах цо, Къуръано хьадувцаш дола хӀама Ӏа теркалдича, йоах цо, цун мозал карайоагӀаргья хьона, йоах цо. Из мел из Къуръан хьадоагӀа хабар, мел из дукха более цхьа развернутый дале а, йоах цо, е мел из лоаца дале а, цун мозал карайоагӀаргья хьона, йоах цо. Мел дий хьона цхьатарра дола аяташ, кхыча сураташка аяташ повторяться дой, из хӀара аято повторяться мел ду, мозалаи, из Къуръан лакхдаларахи, цунах тамаш я хьона, йоах, нах, цу, значит, из цхьа хьикмат долаш мара аят да-кх хьона Дала юха повторяться ца дар. لا يخلق عن كثرة الرد. Из Къуръан мишта да аьлча, цхьадола хӀама Ӏа дукха леладича, Ӏа дукха дийцача тишлой, иштта дац хьона Къуръан. Къуръан Ӏа дукха мел деша, сага мозало совйоаккхаш мара дац хьона, йоах цо. ولا يمل منه العلماء. Ӏаламнаха цу Къуръанаца сагот луц хьона цар, йоах цо. Цу Къуръано Ӏаламнахага царга сагот дайташ дац хьона, йоах цо. وإن أخذ في الوعيد والتهديد جاء منه ما تقشعر منه الجبال الصم الراسيات، فما ظنك بالقلوب الفاهمات, йоах цо. Цу Къуръан чу Дала дика хӀамангахьа сатувсаш, адамо сатувсаргдола аят доаладича, е адам Ӏазапах кхерларгдола аят доаладича, тахан вайна бӀаргагуш дола цхьан метте латташ дола лоамаш цунах, лоамаш тохалу хьона, йоах цо. Цхьаккха дий хьона шийна чу са доацаш дола лоамаш тохалу хьона, йоах цо. Дийна долаш дола адамий дегашта цо фу дергда мотт хьона, йоах цо. وإن وعد أتى بما يفتح القلوب والآذان. Нагахьа санна из Къуръан чу лакхвенна вола Дала, адама Дала дика даь йолча моттигаш, Дала адама сатоссаргдола моттиг хьоайича, из Ӏа дешача хана адамий дог хьадела хьона цо, адамий лерг хьадела хьона цо. ويشوق إلى دار السلام, и ялсмален сатувсаргдолаш адам дӀатӀадоаккх хьона цо. ومجاورة عرش الرحمن, къахетам йолча Ӏарша юхе адам дӀатаӀаддалуш, иззал чӀоагӀа адам сомадоаккх хьона цо, йоах цо. كما قال في الترغيب, лакхвенна вола Дала адамо сатоссаргдола моттиг хьоаяь моттиге, Дала йоах Къуръан чу, хӀанз ялсмале хьоахаеш моттиге, лакхвенна вола Дала из ялсмале лоаца мел хьоахаяьй, и мел дукха хӀама ца лоацаш хьоахадаьд аьнна Дала йоах. فلا تعلم نفس, йоах Дала. Цхьанне дегӀа ха ма хац, йоах Дала, ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Дунен чухь цар яь йолаш йола Ӏамал бахьан долаш, аз цар бӀарга гӀадбугаргболаш дола царна кийчдаь хӀама цхьанне дегӀа хац, йоах Дала. Из АллахӀа цу лоаца аятагахь Дала белгалдаьккхад, адама укх дунен чухь дукха ниӀмат бӀаргагу, дукха хӀама бӀаргагу адама. Цхьабакъда ялсмале хьоахаяь моттиге Дала йоах, цхьанне дегӀа хац, йоах Дала, аз цу чухь кийчдаь долаш дола адама хӀама, лакхвенна вола Дала, ха хац, лакхвенна вола Дала. Цхьаькха аятагахь Дала, е цхьан бӀаргех бӀаргадайна доацаш, лакхвенна вола Дала, цхьан лерга хеза доацаш, йоах Дала, и цхьан дега уйла е ма хьона, саго мел мечтать деш, дукха хӀама дешийций. Цхьан дега мага дац, йоах Дала, из даже мечтать де тӀехьа аз кийчдаь долаш дола хӀамаш. ДӀаоалаш мел лоаца да из, но цу чу мел дола хӀама, лакхвенна вола АллахӀ, ялсмале ниӀматаш чӀоагӀа долга Дала хьакхийттад. Цхьадола аяташкахь Дала цхьацца долаш дола ялсмале ниӀматаш, лакхвенна вола Дала, АллахӀа белгалдаьд, адамо дукха цунга сатоссаргдолаш. Иштта да хьона, йоах Ӏаламнаха, лакхвенна вола Дала адам кхерадеш доссадаь дола аяташ да хьона, йоах, Дала йоах Къуръан чу. Цхьаькха аятагахь лакхвенна вола Дала, ялсмале хьоахаяь моттиге цхьаькха нах йоах лакхвенна вола Дала. وفيها, цу ялсмале чухь да хьона, йоах Дала, ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون, йоах Дала. Цу ялсмале чухь хургда, йоах лакхвенна вола Дала, хӀара дегӀа мел дезаш дола хӀама, шун бӀарг марзола хьалбузаргба мел бола хӀама, цу чухь даиман хургда шо, йоах Дала. Ер аят общий долаш да из Дала. Цхьаккха къоастам ца беш, йоах лакхвенна вола Дала, цунна мел дезаш дола хӀама цу чухь хургда аьннад. Цхьаккха къоастам баь бац Дала, ограничени оттаяь яц цунна. ДӀа Ӏаламнаха хаттар дихьад, хӀанз дӀа Ибн Ӏусаймин, Дала къахетам болба цунна, хаьттар из. ДӀа, масала, дунен чухь маьре яханза е дӀакхалха йола кхалсаг ялсмале чухь марха цунна везе, марха хургвий аьлча, ер Къуръан аят дийшар цо. Дала Къуръан чухь цунна дегӀа дезаш мел дола хӀама дувц, йоах лакхвенна вола Дала. Цхьаккха ограничени яц цунна. Цу ялсмале чу цунна мел дезаш дола хӀама дувц, йоах лакхвенна вола Дала. Цунна бӀарга гӀадбугаш мел бола хӀама да, йоах лакхвенна вола Дала, цу ялсмале чухь. Адам кхерадеш дола моттиг Дала йоах: أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر, йоах Дала. Ай, шо маьрша даьннад, йоах Дала. Шо маьрша даьннад, йоах лакхвенна вола Дала, Аз шо хи чу кӀалхардаьгӀача, йоах, шун кема аз дӀа берига дӀатӀадига шо кӀалхардаьгӀача, йоах Дала, из берриг аз Ӏохоастабергбац аьнна хет шоана лакхе вола Дала. Шоана лаьтта аз кӀалхара дӀатӀадергдац аьнна хет шоана лакхе вола Дала. То есть шо берриг дӀатӀадаьннача тӀехьа тхона безопасность да аьнна хет шоана лакхе вола Дала. Из АллахӀ, из форд санна, из лаьтта АллахӀа кара деций яхар да-кх из, субхьаналлахӀ. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: «أأمنتم من في السماء», йоах Дала. Сигаленашкахь волчох маьрша даьннад шо, йоах лакхе вола Дала, «أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور». Шоана лаьтта кӀал саца уллаш дола лаьтта, йоах Дала, из лаьтта оагаде кӀалтӀадаккха шо мий, йоах АллахӀа. Сигаленашкахь волчох маьрша даьннад шо лакхе вола Дала. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: «أم أمنتم من في السماء». Сигаленашкахь волчох маьрша даьннад шо, йоах Дала, «أن يرسل عليكم حاصبا». Цу сигалара шоана тӀадийхьа Ӏотталуш мий, йоах лакхе вола АллахӀа, кхера ма дий из, йоах Дала. «فستعلمون», ховргда шоана, йоах Дала, «كيف نذير», са кхерам мишта ба, йоах лакхе вола Дала. Цхьаькха ший Ӏазап деннача моттиге лакхе вола Дала йоах: «فكلا أخذنا بذنبه». Царех хӀара вар, йоах Дала, цар даь долаш дола къинош цар лаьца, царна Ӏазап далар, йоах лакхе вола Дала. Хьехам беш моттиге аят дессача лакхе вола Дала йоах: «أفرأيت», хьона дайнадеций, йоах Дала пайхамарга, «إن متعناهم سنين», йоах, дукха шерашка, йоах лакхе вола Дала, паргӀато енна баьхтар оаха, йоах лакхе вола Дала. «ثم جاءهم ما كانوا يوعدون». Оаха шоаш лорале яхар дола Ӏазап царна кхаьчар хьона, йоах Дала. «ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون». Цар шоаш дунен чу хьожадаь хинна бола салоӀам, цу салоӀамо уж кӀалхарбаьннаб хьона, йоах. Иштта Ибн Касира йоах, رحمه الله: «وإلى غير ذلك من أنواع الفصاحة والبلاغة والحلاوة». Иштта цу Къуръан чу из санна красноречивый долаш, из санна мерза долаш, дукха дий хьона аяташ да хьона, йоах, Дала амар деш аяташ да хьона, йоах, Дала нахьи деш аяташ да хьона, йоах, дукха дика хӀама чулоацаш, адама пайда беш дола хӀама чулоацаш да хьона, йоах цо. ДӀа Ибн МасӀуда йоах, رضي الله عنهم: «إذا سمعت الله يقول في القرآن». Нагахьа санна Дала Къуръан чу оалаш хьона хозий, йоах Ибн МасӀуда: «يا أيها الذين آمنوا», аьнна, Даьла кхайкар доагӀий. Къуръан чу кхайкар «يا أيها الناس» аьнна доагӀа, масала. «Ва нах» аьнна доагӀа, масала. ДоагӀа кхайкар. «Ва нах» аьнна кхайкарал доагӀача хана цу чу керасти, бусалба бар чулоацаш да из. Нагахьа санна Ибн МасӀуда йоах: «يا أيها الذين آمنوا», хьай иман дилла нах аьнна. Къуръан нагахьа санна кхайкарал Даьлагара деча, «فأرعها سمعك», хьай лергаца дика ладувгӀалахь, йоах цо. «فإنه خير يؤمر به». Цу тӀехьа доагӀар лакхе вола Дала хьона деш дола дика амар да хьона, йоах цо. «أو شر ينهى عنه», е лакхе вола Дала во хӀама юхакхета аьнна доацар да хьона, йоах цо. То во хӀама Дала цу тӀехьа дика хӀама белгалду хьона, йоах, дика хӀама де аьнна. Е лакхе вола Дала цхьа во хӀама белгалду хьона, цу во хӀамах гаьна вала аьле. Хьона дика аьнна доагӀаш да хьона из, йоах цо, иман дилла болча наха. Лакхе вола Дала йоах Къуръан чу: «يأمرهم بالمعروف». Е Къуръан дахьаш элча вахийтар аз, йоах Дала, царга фу ба, из фу дахьаш вир из, йоах? «يأمرهم بالمعروف», дика хӀамаца царга амар дир хьона цо, йоах. «وينهاهم عن المنكر», мункар дола ийрча хӀама ма де аьнна, царна нахьи дир хьона цо, йоах. «ويحل لهم الطيبات», Дала цӀендаь дола хӀама царна хьанал деш, йоах. «ويحرم عليهم الخبائث», ийрча бӀеха хӀама царна хьарам деш, йоах. «ويضع عنهم إصرهم», тхьовра цу жугташта Дала оттадаь хинна хало царна тӀера дӀаайдеш. «والأغلال», Дала царна теха гӀаба царна тӀера дӀаайдеш, йоах цо. «التي كانت عليهم», царна тӀалаьтта лакха йола хало тӀера дӀа а йоаккхаш, е Къуръан дахьаш вир хьона, йоах пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Е Къуръан доссадалехьа, цу жугташта хьалха Товрат царна Ӏамал ма йий царна. Товрат чу Дала цу жугташта шоашта хӀама хала деш, Дала царна хӀама хала деш хиннад царна. Сел из хӀама царна хала доландаь, е Къуръан къахетам бахьа дисад царна. Е Къуръан цар бакъдеча, е Къуръан тӀехьабаьрча, тхьовра дукха царна Товрат чу хьарам даь хӀамаш Дала Къуръан чу хьанал даьд царна. Из бахьанца лакхе вола Дала царна тӀа гӀаваш ӀодоагӀаш. Уж хӀама мукъа боагӀаш де, иштта денад хьона, йоах Дала, е Къуръан. ДоагӀача хана царна цӀена хӀама хьанал деш, бӀеха хӀама царна хьарам деш денад хьона, йоах. Иштта да хьона, йоах Ибн Касира, رحمه الله, укх Къуръан чу лакхе вола Дала къематди хьоадаь моттиге, Дала цу къематдийнахьа хургдола хӀамаш дувцаш мел дола аяташ, ялсмале ювцаш мел дола аяташ, жожагӀате ювцаш мел йола аяташ, иштта да хьона, йоах цо. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من نبي من الأنبياء إلا قد أعطي من الآيات ما آمن على مثله بشر». Цхьа пайхамар ма вац, йоах, Дала шийла хьалха вайта, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Дала цхьа пайхамар шийла хьалха ма вайта вац, хӀара пайхамара лакхе вола Дала цхьацца знамени, белгалонаш Дала дӀаенна хиннай, уж белгало бӀаргайча нах иман дилларгдолаш. «وإنما كان الذي أوتيته وحيا أوحاه الله إلي». Лакхе вола Дала, йоах, шийх пайхамар волча лакхе вола Дала шийна адама дӀахьокх аьнна дайта дола аят, Из вахьи дар хьона, лакха волча Дала ший доссадаь долаш дола. فأرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة. Кхоана къематдийнахьа эггара дукхагӀа уммат да хургдола пайхамар сай хилар да сона, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ибн Касира йоах, Элчано яхар фуд аьлча, йоах цо: أي الذي اختصصت به من بينهم هذا القرآن المعجز للبشر أن يعارضوه. Дала хьалха дӀабаха бола пайхамарашта юкъе вай пайхамар хьакъоастар бахьан малагӀа да аьлча, Дала Къуръан цунна далар да хьона, йоах цо. Из Къуръан муӀжизат хилар да. МуӀжиза яхар чудеса хилар да из Къуръан. Цу Къуръана духаде сага ца магар да из. Ӏаламнаха йоах, дукха мел бола Ӏаламнаха аьннад, Товрати, Инжили, Забури хьалха десса китабаш дий, из Къуръан санна хиннадац, из муӀжиза хиннаяц из. Из Даьла калам хиннад, но муӀжиза хиннаяц из. Из Къуръан мо чудеса йолаш хиннадац из. Из бахьанца хийцад цар из. Кхы дуккха хувца хувцаш, дукха нах тилабаьб цар. А Дала из Къуръан пайхамара деннад, صلى الله عليه وسلم, из царна хувца магаргдоацандаь. Мел хувца хьажача, мел царна къахьийгача, царна магаргдац царна хӀама де. Из бахьанца Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, кхы мел бола пайхамарашта юкъе Дала со хьакъоаставаьв, йоах цо, из Къуръан даларца. Из Къуръанал доккхагӀа долаш белгало цхьаккха из кхы йоацандаь. Ӏаламнаха йоах, Ибн Касира йоах: وقد قرر بعض المتكلمين الإعجاز بطريق يشمل قول أهل السنة وقول المعتزلة في الصوفية، فقال: إن كان هذا القرآن معجزا في نفسه لا يستطيع البشر الإتيان بمثله ولا في قواهم معارضته, йоах. Ибн Касира йоах, мутакаллимин яхаш цхьа тоаба я. Мутакаллимин малаш ба аьлча, дӀа логически доводаш кхувлаш, дӀа дукхагӀа философе чубаха нах ба-кх уж. Цхьа дукха дӀа ашаӀираш, муӀтазила дукха хиннаб царех. Цу мутакаллиминаша ахӀли сунна болчар къамаьли, муӀтазилитий къамаьли, суфех бола къамаьли, общий цар массанена мнени цхьана чу а лоацаш, общий вывод даьд цар из Къуръанах лаьца. Цар йоах, из Къуръан, йоах цо, в своём сущности из Къуръан из муӀжизат хилац, йоах цо. Из муӀжиза хилча цхьан адама могаргма дац, йоах цо, из Къуръан хувца. Цар низ кхоачаргбац, йоах, цунна духьал е. Цунна духьал из санна кхыдола хӀама хьадоаладе низ кхоачаргбац, йоах. Из цар низ кхоачаргбоацаш хилар, из хьахинна хиннад из, йоах. Вайна хьагуш да из, йоах цо. وإن كان في إمكانهم معارضته بمثله, йоах цо. ولم يفعلوا ذلك مع شدة عداوتهم كان ذلك دليلا على أنه من عند الله لصرفه إياهم عن معارضته مع قدرتهم على ذلك. وهذه طريقة إن لم تكن مرضية، لأن القرآن في نفسه معجز لا يستطيع البشر معارضته كما قررنا، إلا أنها تصلح على سبيل التنزل والمجادلة والمنافحة عن الحق. وبهذه الطريقة أجاب الرازي في تفسيره عن سؤاله في سورة القصار. Ибн Касира йоах, из Къуръан в своём сущности, то есть мутакаллимаша аьннад, йоах цо, из Къуръан в своём сущности действительно адама укхунна тара хӀама хьадоаладе могаш ца хилча, цар низ кхоачаш ца хилча, из дар, йоах цо, вайна дийзар из дар, йоах цо, из хьахилар, йоах цо. Даже, йоах цо, нагахьа санна вай допускать дича, йоах, Къуръана тара хӀама хьадоаладе адама могаш хилча, масала, цар низ дӀакхоачаш хилча, хьадоаладе адам, масала, могаргдолаш хилча, йоах. Иззал царна Къуръан гоама долашехь, царна ер дин ца дезашехь, йоах, шоашта хьадоаладе могашехь, хӀаьта а цар хьадоаладаь ца хилар, йоах. Шоашта моги а, йоах цо. ХӀаьта а хьадоаладаь мишта даьд цар, цхьаккха саго доаладаь дац цхьа. Цар хьадоаладе мегача а, йоах цо, цар хьа мишта доаладаьд из, йоах цо. Цу хӀамо хьахайт, йоах цо, из Къуръан Даьлагара хилари, лакха волча Дала цар уйла дӀаерзаяь хилари. Цу хӀаман духьал хӀама хьадоаладе. То есть цхьа мнени хьадоаладергдоацаш хилари. ТӀаккха шоллагӀа мнени укхо хьоахаеш яр, адам хьадоаладергдолаш, йоах цо. Ну, хьадоаладергдолашехь, машин 1500 шу дий примерно, цо хьа ца доаладу. Масийтта хӀамаш шера, хӀамаш доаладаьд цар из. Шоашта могашехь. Из шоашта дин гоама долашехь. Лакха волча Дала цу хӀаман тӀа, лакха волча Дала уж дӀаберзабаь. Цхьацца хьарф хӀама хувца хьажача а Дала гучабоагӀаш. ДӀа ма дийхадий цар из, йоах цо. Значит, хьадоаладе мегац царна из, йоах цо. Мега долашехь Дала хьадоаладайтаргдац царга из, йоах цо. Царна мега, царна низ кхоачий, царга из хьадоаладайтаргдац, йоах Дала. Из а, йоах, из а я хьона, йоах Ӏаламнаха, своего рода чудеса Къуръана. Царна хьа ца доаладайтар, йоах цо. А дӀахо кхы а кӀезига хӀама белгалдергда вай, иншааллахӀ. Лакхе волча Дала тӀехьа тӀадоагӀаш долча аятага Дала йоах: «فاتقوا النار». ЦӀерах лорале, йоах лакхе волча Дала, «التي وقودها الناس والحجارة». Аз адамех, кхерех аз хьалотаргйола цӀерах лорале, йоах Дала, «أعدت للكافرين», аз кераста наха кийчъяь йолаш йола. Ӏаламнаха йоах, аз адамех, кхерех хьалотаргья яхар, то есть адам бокъонца цӀерал дахча, дӀатоссаш санна да хьона из, йоах, цу адам. Дала кхыча аятагахь Дала йоах: «وأما القاسطون», йоах Дала, зулам даь хинна бӀеха нах, йоах Дала, «فكانوا لجهنم حطبا». Уж са цӀера, дий хьона, дахчах да, йоах Дала, цӀа хьалотаргйолаш дола. وقال تعالى, Дала цхьаькханахьа йоах лакхе волча Дала: «إنكم وما تعبدون من دون الله», йоах. Лакхе волча Дала мушрикинашка йоах Дала, шоай, йоах Дала, оаш Ӏибадат деш бола шо жӀаргаш, йоах Дала, «حصب جهنم أنتم لها واردون», йоах Дала. Аз жожагӀатена кийчдаь дахча да, йоах лакхе волча Дала, цу чу шо чу а кхоачаргда, йоах Дала. ТӀаккха йоах Дала: «لو كان هؤلاء آلهة», йоах Дала. Оаш Даьла воацаш Ӏибадат даь хинна дола жӀаргаш, йоах Дала, уж бокъонца даьлий хинна баларе, «ما وردوها», царна жожагӀате цӀа хьокхаргма яцар, йоах. «وكل فيها خالدون», шо шийвелга цу чу лакхе волча Дала даим хургва, йоах. Ӏаламнаха йоах, Ибн Ӏаббаса йоах, رضي الله عنه, Ибн МасӀуда йоах, رضي الله عنه. Из цунгахь ловш бола кхера, йоах, адамех, кхерех Дала лотаргья аьлар. Из кибриташ кхера ба хьона из, йоах цо. Кибрит кхера ба хьона из, йоах цо, Ӏаьржа болаш, во хьаж йоагӀаш, цхьаболчар йоах, талхача дакъал бӀеха я хьона цун хьаж, йоах цо. Из кхера хӀана хьоабаьб аьлча, цӀа, дий хьона, дукха хьа мел лоталу, цӀий лу из, йоах цо. Дукха чӀоагӀа цӀа юхьеш ба хьона из, йоах цо. Из кхера ба хьона, йоах Дала, цунгахь ловш бар. «وخلقها الله يوم خلق السماوات والأرض», йоах. Дала сигаленаши лаьттанаши кхеллача дийнахьа кхелла ба хьона из кхера, йоах, «في السماء الدنيا», дунен сигала, эггара тӀехьара лакхе йола сигала яр, укх дунен йий из сигала. Укх дунен сигала лакхе волча Дала кхелла ба хьона из кхера, «يعدها للكافرين», Дала кераста наха кийчбаь ба хьона из, йоах. Из кхера Дала царна кийчбаь ба хьона из, из кхера. Ибн МасӀуда йоах, رضي الله عنه, Ибн Ӏаббаса йоах, Даьла раьза хилва царна: «أما الحجارة فهي من كبريت الأسود يعذبون به مع النار». Лакхе волча Дала цӀерца царна Ӏазап ле аьнна, хьакхелла болаш бола Ӏаьржа кхера ба хьона из кибрит, цунца Дала Ӏазапа совбоагӀа ба хьона из, йоах. Цхьаькха цхьаболча Ӏаламнаха аьннад, цунгахь ловш бола кхера, цар Ӏибадат деш хинна жӀаргаш дий кхера хьадаь, уж да аьннад цунгахь ловш дар цхьаболчар. ХӀана йоах цар? Дала Къуръан чу хьа а йоах, йоах: «إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم». Дала ма йоахий царга, йоах цо, цу жӀарга Ӏибадат даь, цу кхера хьадаь жӀарга Ӏибадат даьчарга, йоах Дала, шоай, йоах Дала, оаш Ӏибадат даь шо жӀаргаш, йоах Дала, аз цӀерах кийчдаьд, йоах Дала, цу чу дӀачукхувса аьнна лакхе волча Дала. Цу из аят да аьннад цар, цу аято хьахайтар, цар Ӏибадат даь уж кхерий, уж да аьнна хьоадаьд цигахь ловш дараш. Ӏаламнаха из къовл хьа, из мнени Ӏаламнаха ийша лаьрхӀай, чӀоагӀа цунгахь ловш хилар, из кибрит, из кхера хилар да, хӀана аьлча тӀехьагӀа Ӏазап луш моттиге Дала Ӏазап чӀоагӀа деш да, из кхера цу юкъе мел хул, цӀи, дий хьона, чӀоагӀа яр мара хӀама дац цо, йоах, лакхе волча Дала йоах: «كلما خبت», хӀара из цӀи, дий хьона, лаьгӀа мел луча хана, йоах Дала, «زدناهم سعيرا», кхы чӀоагӀа цӀи, дий лакхе волча Дала, оаха хьалоттаргья из, лакхе волча Дала. ЦӀи лаьгӀа мел луча хана, оаха кхы чӀоагӀа цӀи хьалоттаргья, лакхе волча Дала. Из цунгахьа, из кхера хӀама цу цӀеро из чӀоагӀа енна дар, цунца хоттаденна да из, аьннад цар. Ӏаламнаха йоах, из цӀи, дий хьона, лакхе волча Дала, адамех е кхерех е аз хьалоттаргйолаш йола цӀи я из аьнна Дала аьлча, дӀахо Дала йоах: «أعدت للكافرين», аз кераста наха кийчъяьй из, йоах Дала. Из кераста наха кийчъяь яхар цхьабола Ӏаламнаха аьннад, цунгахь ловр цӀи я, е цунгахь ловр из кхера ба аьнна кийчбаь. Масала, кераста нах даим жожагӀате болга ховш да. ТӀаккха къаьстта царна кийчъяьй аьнна алара, цунгахь ловр цхьаболчар из кхера ба хьона аьннад. Кхы уж кхера ба аьнна, цу кхеро кхы чӀоагӀа цӀи чӀоагӀа енна дар. Ӏазап царна совдаргдоландаь. Цхьаболчар из кхера Ӏа хьоахабой, из цӀи Ӏа хьоахайой, из шиъ хӀама царгахь товш да хьона, йоах цо. Из цӀи хургья царна, йоах, цу кхерах кхоачча, из кхера хургба царна, йоах, цу чу. Цу кхерех е, царех е Дала чӀоагӀъергья хьона цӀи, йоах. ТӀаккха цхьаькха йоах Ибн Касира, رحمه الله, укх аятах Ӏаламнаха далил лаьцад хьона, йоах, лакхе волча Дала из жожагӀате уже хьакхелла хилар. Значит, из жожагӀате хӀанз лотаяь, из йоагаш хилар. Уж жожагӀате хилар, ер аят бух ба хьона, йоах цо. Сенгахьа ба аьлча, дукха хьадис даьхкад йоах Элчангара. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: تحاجت الجنة والنار. ЖожагӀатеи ялсмалеи шоай къовсаннай аьнна хьадис денад. Цхьаькха хьадисагахь Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: استأذنت النار ربها. Даьлагара пурам дийхар хьона, йоах, цӀераз. ربي, са Даьла, аьлар цо, йоах, أكل بعضي بعضا, укх цӀераз, дий хьона, шоайла сайла дукха йиай со укхо. فأذن لها بنفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف. Боккъала, я АллахӀ, кӀезига паргӀато яй аьлча, лакха вола Дала шозза пурам деннад хьона, йоах, Дала цу жожагӀатена са даккха аьнна. Эггара чӀоагӀа Ӏо шел деннача хана цаӀ са доаккх хьона цо, эггара чӀоагӀа акх духьа деннача хана цо доаккхаш дола са да из, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, эггара чӀоагӀа шоана доагӀаш дола шийлагӀа дола ди, цо Ӏан заман чухь доаккхаш дола са да шоана, йоах, эггара акха заман чухь доагӀаш дола дӀаьха дола ди, цо доаккхаш дола цаӀ доаккхаш шоана, йоах, выдохаш шоана, йоах, цо йоаккхаш йола цаӀ. Цхьаькха хьадисагахь пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, Ибн МасӀуда йоах: سمعنا وجبة فقلنا ما هذه. Цхьан дийнахьа пайхамарца дагӀаш, йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьа грохот дат шийна хьахазар, йоах. Элчанга аьлар оаха, йоах, صلى الله عليه وسلم, хӀай Элча, тхона хьахаза фу дат дар из, аьнна. هذا حجر, кхера ба хьона из, аьлар, йоах, пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ألقي به من شفير جهنم منذ 70 سنة، الآن وصل إلى قعرها. Лакха вола Дала жожагӀатен кӀоагаш Ӏочукхесса кхера ба хьона из, 70 шу да хьона из, цу чу Ӏочубужаш лаьтта, хӀанз мара Ӏокхаьчабац хьона из, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ӏаламнаха йоах, ер санна долаш дола сурат хӀанз тхо вай хьалха дийца аятага юха хьатӀаоагӀар ер. Ер Къуръан, из муӀжизат яха моттиге юха хьатӀаоагӀаш ва ер. Ӏаламнаха йоах, Дала Къуръан чу хьоахадир йоах, ер санна долаш дола сурат Дала хьадоаладе аьлар йоах. Ер бӀарчча Къуръан да цунгахь ловш дар йоах. Ер моллагӀа долаш дола сурат да цунгахь ловш дар йоах. МоллагӀа сурат, зӀамига сурат хилда из, масала, Кавсар, إنا أعطيناك الكوثر, зӀамига ма йий сурат, деций? والعصر яха зӀамига сурат да. Уж мо зӀамагӀа дола сурат чулоаций цо йоах. Ер къаьстта дӀаьха дола сурат чу мара дац цунгахь ловш дараш йоах. Ер бӀарчча Къуръан да из йоах. Цунгахь Ӏаламнаха бекъабенна моттиге дукхагӀа мел болча Ӏаламнаха, даже Ибн Касира йоах, رحمه الله, Ибн Касира сона Ӏаламнах къовсабенна байна бац цунгахь йоах цо, хьалхе тӀехьа баьхкачарех, цунгахь ловш дар моллагӀа сурат хилар. То есть Дала ше хьалой, зӀамига доаладе, доккха доаладе яхар да из йоах цо. Цхьабакъда Разичо йоах. Нагахь санна вай оале йоах цо, зӀамига доккха сурат аьлча йоах цо. Цу чу Суратул-Кавсар чулоаца деза йоах. Суратул-Ӏаср чулоаца деза йоах. قل يا أيها الكافرون чулоаца деза йоах цо. Лоаца деза йоах цо. Из зӀамагӀа дола сурат вай чулоаца йоах цо. ونحن نعلم بالضرورة أن الإتيان بمثله أو بما يقرب منه ممكن йоах цо. Нагахь санна зӀамагӀа дар вай чулоаца аьлча йоах цо. Вайна ховш да йоах Разичо, то есть вай къайладахьаш йоацаш вай массанена ховш да йоах, адамий низ кхоачаргболаш хилар, зӀамига сурат хьадоаладе адамий низ кхоачаргба йоах. ЗӀамагӀа дола сурата тара къамаьл хьадоаладе, адамий низ кхоачаргболга хов вайна йоах цо. ДӀа предложени цун йола ца лой, цхьа листок цун йола ца лой, цхьабакъда зӀамагӀа дола цхьа ши аят мара чудоагӀаш дола сурат цу адама хьадоаладе могаргда йоах цо. Вайна хов йоах цо из хӀама. Нагахь санна оаш оале йоах Разичо, мел сурат зӀамига дале а, адама могаргдац доаладе аьнна оаш аьлча, из упрямство я шун йоах Разичо. Из упрямство тӀехьа латташ да вай йоах. Из вай аьлча, из вай упрямо долаш дӀалаьттача йоах цо, адам укх динах шек доаккхаргда вай йоах цо. Масала, вай аргда йоах хьадоаладац аьнна. Саго хьаве, масала, цун тара де, цхьа ши аят дале, цхьа ши сурат дале, из мо красноречиво хьадоаладац цхьа хӀама йоах, масала. Хьадоаладеча цигача нах динах шек боахаргба вай йоах. Оаш ма яхарий, доаладац, хьа ма доаладарий аьнна. ТӀаккха шек дергда вай йоах цо. Из бахьан долаш йоах Ибн Касира, Разичо аьлар йоах, шоллагӀа бола никъ харжа беза, малагӀа бар вай ховш бар. إن بلغت هذه السور في الفصاحة حد الإعجاز فقد حصل المقصود. Нагахь санна зӀамагӀа долаш дола Къуръан сураташ, из а дий хьона ший красноречивагахь, из иӀджазагахь, то есть цун чудеса хьагучайоале, то есть сама из доаладац аргда вай. وإن لم يكن كذلك, нагахь санна зӀамагӀа дола сурат да, но сел красноречивый, масала, хӀама дац цу юкъе йоах, масала. كان امتناعهم في المعارضة مع شدة دواعيهم إلى تهوين أمره معجزا. То есть зӀамагӀа дола сурат да, масала, цхьабакъда сел цхьа красноречивый хӀама, масала, гуц цунгахь бӀарг, масала, йоах. ТӀаккха цар из хьадоаладаь ца хилар да йоах цо, Дала из дӀатулбаь бале, Иззал царна дин гоама долашехь, иззал царна дин моастагӀа долашехь, зӀамига сурт тӀа цар хьа ца доаладар, цо хьахайт хьона, йоах цо, из муӀжизат йолга, йоах цо. Цар, то есть царна ца могаш къин бац уж ала деза, могаш хиннаб уж Ӏамадар хьадоаладе. Но моги хьадоаладаь дац цар из. Цунах Дала уйла дӀатулбар. Из да хьона, йоах цар, из муӀжизат я хьона, йоах цо. ТӀаккха Ибн Касира йоах, тӀехьара тӀа йоах цо, والصواب, чӀоагӀа дар, йоах цо, أن كل سورة, хӀара сурат, йоах цо, зӀамига, доккха, йоах цо, из Къуръана муӀжизат хилар чӀоагӀа да хьона, йоах цо. ТӀаккха дӀахо имам ШафиӀий къамаьл долаш цо. Имам ШафиӀийс йоах, رحمه الله: لو تدبر الناس هذه السورة, йоах цо, لكفتهم. Адамо укх цхьан суратах уйла йори, аьннад ШафиӀийс, е цхьа сурат кхоачам бар, аьннад, адамаш шоай мел дола хӀамах, аьнна. Цхьа сурат. Ма дес, والعصر да-кх из, деций? والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Е Суратул-Ӏаср, аьннад цо, е укх цхьан аята адамо уйла йори, аьннад ШафиӀийс, из цхьа сурат адамаш массанена кхоачам бар, аьннад. Иззал дукха цу хӀама чу чулоацам дар. Цу аята, цу ер сурато. ДӀахо цхьаькха хьадисагахь йоах, Ибн Касира йоах, Ӏамр ибн ал-Ӏас хиннав, Даьла раьза хилва цунна, из Мусайлиматул-Каззаб яха. Дукхачарна хеза хургва из, лжепророк ва-кх из, ше пайхамар ва яхаш, наха цхьа харц тӀакхувлаш, цига гучаваьнна цхьа Даьла моастагӀа хиннав из. Из Мусайлиматул-Каззаб волча ваха хиннав из, из дар хьона, йоах Ибн Касира, из, е Ӏамр ибн ал-Ӏас укх иман диллалехь дар из, йоах цо. Иман диллалехь, из волча ваха вар из, йоах. Из волча вахачул тӀехьагӀа цу Мусайлиматул-Каззабо аьннад Ӏамр ибн ал-Ӏасага: «Ӏо шо долча дийнахьа пайхамар ва яхаш вувца Мухьаммад ва, Даьла салам хилда цунна. Цхьаккха хӀама десса дарий цунга, аьннад, цхьаккха вахьи дена дарий, аьннад, пайхамарга, Даьла салам хилда цунна». ТӀаккха Ӏамр ибн ал-Ӏасо дена дар, аьннад, как раз Суратул-Ӏаср десса хиннай из. ТӀаккха Суратул-Ӏаср дӀаяьлар цо, йоах: «والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر», аьнна, иштта сурат десса аьлар цо, йоах. Из аьлча, ер ма вагӀий ший пайхамар ва яхаш. Цо из аьлча, цо Ӏодийшача, хӀанз цун духьалца хӀама придумать де воалл, шийга вахьи денад аьлча воалл из. Иштта корта Ӏочубелла, вагӀа, вагӀа, юха хьалебе аьлар Мусайлиматул-Каззаба, аьлар йоах: «ولقد أنزل علي مثل», из санна сога дессад, аьлар йоах. «وما هو», малагӀа да хьога дессар аьлча, цо аьлар йоах: «يا وبر، يا وبر، إنما أنت أذنان وصدر، وسائرك حقر ونقر», аьлар цо, ший сурата тара да ала воалл из. Цо фу аьлар, вабар яхар да, зӀамига цхьа хомяк мо цхьа животное я-кх из. Цу животныйга йоах цо, ва из хомяк яле, из цхьа цӀи я-кх цун животныйга, йоах цо, шозза цун цӀи яьккха, йоах цо, хьо ма яц хьона, йоах цо, ши лерга мераж ма хӀама ма яц, цхьа накъа мара, йоах цо, хьо юхе мел йисар дий хьона, да, адама сов яьнна, во хьаж йоагӀаш йола хӀама я-кх хьо, аьнна, иштта цхьа во маӀан долаш, ший аьлар складной из аят сиха аьлар цо, йоах. Ӏодесса вахьи да ма йоагӀий укх шийга. Из ше Ӏодийша ваьлча, аьлар цо, йоах, Ӏамрага: «كيف ترى يا عمرو, иштта фу аргда Ӏа цох?» аьнна. Ос тесса цунна, мишта хул, субхьаналлахӀ. Хьога Ӏодесса вахьи фу хет хьона, мишта оал Ӏа Ӏайха? Из Даьлага дера, Ӏа мишта оал цунна фу хет хьона, хьона хӀама дий из, фуд? Из маьга Ӏамр ибн Ӏасо аьлар йоах: «Валлахьи, аз Даьлах дув буъ хьона, — аьлар Ӏамр ибн Ӏасо, — إنك لتعلم, хьай Мусайлимат, хьона ха ма хов, — аьлар цо, йоах, — أني لأعلم, сона ховлга, أنك تكذب, хьо харц волга», аьлар цо, йоах. Дув баь аьлар цо, йоах, хьона ха ма хов, аьлар цо, йоах, сона ховлга хьо харц волга, аьлар цо цунга, йоах. Иззал бӀеха саг хиннав-кх из, шийга из, ший аьлар вахьи аьнна, сога доакъ аьнна, ший кӀал тӀа из вийнав-кх, субхьаналлахӀ. Из Мусайлиматул-Каззаб. Из Мусайлиматул-Каззаб, цун, хӀанз цу Ӏамр ибн Ӏасо дӀа ма аьннадий, хьона хов аьннад цо, сона ховлга хьо харц волга аьнна. Цу Мусайлиматул-Каззаба тӀехьа баьннаб бола нах бий, субхьан, доккха хӀама хиннад хьона из. Тхьовра пайхамарца иман дилла, Даьла салам хилда цунна. Цу Мусайлимат ибн Каззаби, цун тайпа бола нах бий, иман дилла хинна, бокъонца иман дилла хинна нах бий. Цар Мусайлимато ший пайхамар ва аьнна объявить даьчул тӀехьагӀа, Элчан тӀехьара хьа а баьнна, Даьла салам хилда цунна, цунна тӀехьа баьннаб уж. Цунга дӀа а аьннад цар. Цу Мусайлимата дӀа а аьннад цар. Дув буаш хиннаб цар, валлахӀи, тхона ха ма хов, аьннад цар. Даьла Элча Мухьаммад бакъволга, цунга ухар бокъонца вахьи долга хов тхона, аьннад. Хьо оапаш бувцаш бӀеха саг волга хов тхона, аьннад. Цхьабакъда, аьннад, тхоай тайпах бӀеха вар дикагӀа хет тхона, аьннад цо, кхыча тайпах бакъ оаха пайхамар, аьннад, субхьаналлахӀ. Иззал чӀоагӀа хиннай-кх, субхьаналлахӀ, Ӏасабият я из, Из фу оал цунах, ший тайпа, тукхам мах дехкар валар дий, мел бӀеха вале, мел харц вале, цунна тӀехьа ца валар. Из бахьанца аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цу тайпашцеи, тукхамашцеи, къамашцеи из хьалхадетташ вола саг, Элчано, Даьла салам хилда цунна, дакъий хьаж йоагӀаш дола бӀеха хӀама да шоана из, керастаний Ӏадат да шоана из, жожагӀатен гур латтаргба уж, жожагӀатен дакъий да, цох ца оалаш хӀама цхьа дац пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из бӀеха хилар из, из мо долаш дола кхайкарал. Иштта хиннад цун хьал, субхьаналлахӀ, цу Мусайлимат Каззаби. ТӀехьара тӀадийхьа вахьший чу ваъ вийнав из. ИншааллахӀ, хьадоагӀача уроках дӀахо дешаргда вай, Дала аьннадале. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.